Lapen ke la Tuliram Ronghang kechari kechokche, lapen Team Karbi Anglong kechari kechokche ajoine si abatai batai ladak Karbi Anglong along akesung nanglebom isi pen isi. Lasi latum chari thekthelo, Karbi Anglong Autonomous Council along abang ke chari thekthelo latum ke. Latum unfit, latum chirian lahei. Latum mane thekthe latum. Unfit mane latum. Solai thekthelo latum, council chari thekthelo. Lasi neli latum chirian noi pusi neli pudamji. Athe puna dak raikom bi thekthe latum. Dak Tuliram Ronghang lake Himanta Biswa Sarma aputula lake. Lake kepakan lake. Tuliram Ronghang aphan putula bonai di putula ason pakan lake Tuliram Ronghang aphan. Lake Team Karbi Anglong pada putula ason si bonai. Lasi nonke pakan lake. Lasi latum kopi apot la an ke kejok mura lo. Oh. Latum ya CM, MLA, MP pute. Latum unfit, latum tha solai ke. Ya latum condemn latum aphan, district strongly condemn latum aphan. Lasi latum immediate latum anghoi pen chirian lahan lo. Lasi ne kechari thek atum do, dak Karbi Anglong thekser thekser amonit do. Oh, nangtum chirian nang nelitum solai do. Dak. Karbi Anglong. Nelitum si solai do dak Karbi Anglong ke nangtum ke ha, tunane dak we ha, kode Bangladesh dia, Bangladesh. Dak kita ini ha, dak we dak we. Tuliram Ronghang, dak di gola dak ni. Nang tahu kita nang cekak hotel. Ini kayak ekdom neli, dan direct mengapa neli. Solai thekthelo neli. Kalau neli, CM neli, unfit neli, unfit CM neli. Kaphere, neli anu sama-sama ta ave neli. Anu sama-sama anu thekthe. Neli, thekthe pusi jematha ma. Tha thekthe neli. Keporhi ta ave. Neli keporhi ta, class 4 ba pusi ha. Dui number, ke certificate kenam dam pusi, kachethan pute ta. Bang atum nangkethan ro nangphan. Dui number certificate nangdi. Kenam pusi CM kangni. Lake nelitum nangkrai thekthe. Lapen doctor puta lata, fake certificate lata. Lasi lason university. Lake that university, lake Chijang University. So, lasi lason certificate. Lake dui number certificate lake rat aphan nangli paklang dak si me lake. Nangli kopi pada dui number certificate kenam dolo. Masi nangpilo. Lake Himanta Biswa Sarma si nangpipo. Oh, lake laso certificate ke ha, Pakistan ta aling do lake. Lake, nangliphan injek injek do lake. Nangliphan airi lo nang dugi airi injek do nangliphan. Ade lake Pakistan a certificate lake. Lake dak ke suri le. Lasi, nelitum panchayat election nangpi ke nelitum ke kor do se lake. Nelitum lake. Nangli ajan de hirin sa. Nelitum ke nang kor se. Lapen nangli phi jiru noi. Pen BJP a party abang ke go back lake, dak ke donang lo Karbi Anglong lake. Angkur phelang dak phelang boni tu. Dak ke arai BJP a party ke ladak ke, angkur phelang phelang ha Brahmaputra lo dak boni tu. Lasi la BJP dobom mate Karbi Anglong, Dima Hasao, Karbi Anglong arat abang ke mirkok pu. Lasi nethom abang nelitum nangchekrong deke, nelitum kroikre lake. Dak ke peaceful si donai Karbi Anglong ke. People si nangtum bar bar ohanti sristi kori-elo, kori-elo. Isi pen isi nangtum ohanti sristi kori. Karbi Anglong hanti ave. Dak Karbi Anglong dorma ta pide nangtum. Oh, pen ke nangtum sakuri ta pide. Nangtum ISU dak Autonomous Council along nangtum ko amat. Dak sakuri lo ta pide, aso aso sakuri ta pide nangtum. Kopi apotlo lake. Bang kethekthe re US asiang puchot de lake, uso thi along re ta ave nangli. Lasi nangli CM pu na nangli kipu nanglo pini pake. Nangli ha konane, ha rong chanong uda bro hoi. Lasi nangli lason akarbar, Karbi Anglong. Nangli corrupted CM angbong corrupted ke la, ladak Himanta Biswa Sarma ta lo, Tuliram Ronghang ta lo. Corrupted nangtum hem chikim lo, crore crore, 200 crore hem chikim. Konat apoisa lake, la Karbi Anglong arat atangka lake. Lake nelitum nangkere lake. Lake rat aphan nangpi atangka, ha central government, Assam government pen nangpi atangka lake. Nangtum chonai bule di, la nangpi kali central government pen. Central government pen nangtum man, hem chikim mene nangtum corruption klem mene bule nangpi atangka kali lake. Rat aphan si kipi lake. Lasi laso hem ke immediate seize nangji lake. Lake seize nangji lake. Lake rat atum klem na immediate seize nangji laso hem ke. Lake Karbi Anglong atangka, rat atangka lake. Ka Tuliram Ronghang atangka kali lake. Lasi nelitum abangke, kechai setrai de lake immediate CBI inquiry do nangji. Lapen la inquiry le ekdom itum injustice abang helo, justice lo nangji itum. Lasi laso na panchayat election na dak nangpi. Sixth Schedule area, chinine ma lang. Dak Sixth Schedule area Karbi Anglong pu chinine ma, Karbi Anglong Dima Hasao. Dak Sixth Schedule area pu alang chinine nangpu ta. Lake porhi kave apotlo laso CM. Oh, di number certificate. Laso ke enrong apotsi laso ala ayat chinine. Laso Sixth Schedule area, ladak ke lake, bino lake, masi nangtum aphan odhikar nangpilo dak. Di Himanta Biswa Sarma si nangtum aphan laso order nangpi ma. Kroikre di tu ke lake. Laso order nangtum non ba chini do noi. Immediate chini do noi, laso panchayat election nangpi longle dak ke. Nangtum ajat le klem dai jeng kroi de. Lasi nangli bar bar Karbi Anglong arat aphan nangtum lason ohanti sristi kori nangji. Dak peaceful situation kori nangji.